Komið þið sæl. Ég heiti Rebekka Rán og býð þetta myndband til í þeirri von að fræða ykkur aðeins betur mína heimaslóðir, Bíldudal. Hér á eftir fjalla ég Bíldudal sem minn uppáhaldsstað í íslenskri náttúru. Bærinn staðsettur undir Bíldudalsfjalli sem má sjá hér. Í fjallinu eru 2 áberandi búðargil sem skapað töluverða snjóflóðahættu og því snjóflóðavarnargarður við hægri hlið þess. Og síðan Gilsbakkagil vinstra megin á myndinni og það nefnt í höfuðið á húsi í bænum sem heitir Gilsbakki. Það heitir ekki opinberlega Gilsbakkagil en alltaf kallað það í daglegu tali. Hér má sjá íslenskan grunnskóla á landsbyggðinni en þetta grunnskóli minn frá 1. upp í 5. bekk. Hér má sjá mynd beint inn í dalinn sem tekin á gömlu rafstöðinni sem var tekin í notkun 1918 eftir töluvert töf sökum seinni heimsstyrjaldarinnar. Stöðin notaði vatnsafl úr á að nafni Hnjúksá sem úr Hnjúksvatni en Hnjúkur nafn tindarins á miðri myndinni. Frá Bíldudal og í Tálknafjörð gömul gönguleið sem kallast Tunguheiðin. Ég á eftir að fara hana í sumar en ég hef farið fyrri hluta hennar oft. Hér mynd af afa við eina af gömlu vörðunum á leiðinni en ég tók myndina seinast þegar við gengum að Hnjúksvatni. En í Hnjúksvatni sýnir allri sinni fegurð og fossinn og áin sem rennur þaðan í Seljadalsá. Hér má sjá útsýnið á gönguskíðaleiðinni upp á Hálfdán yfir Bíldudal. Þetta síðan útsýnið inn í dalinn af byltunni sem heitir opinberlega Otradalsfjall en í raun bylta. En þið sjáu þarna skógræktina góðu. Hér svo nokkrar myndir úr henni. Fossinn í Seljadalsá, endan á Seljadalsá og rjóður skógarins. Að lokum Bíldudalur í sínum allra besta vetrarham. Á þessari mynd ég nýbúin að hoppa í sjóinn í höfninni en í bakgrunn afar góð mynd af byltu. Hér ég síðan 6 ára á höfninni og aftur eins og háls á leikvellinum. Og svo eru áramótin 2020. Sæl aftur. Takk hérlega fyrir mig. Ég mæli eindregið með því að kíkja við á Bíldudalsgrænum baunum á leiðinni í Selárdal og alltaf að fara yfir í Tálknafjörð með vörðunum, ganga yfir. Allra bestu kveðjur frá mér. Takk fyrir að horfa og bless á meðan. Bye!